My name is Kalisiana Tarairawa. I'm representing the Soqosoqo Vakamarama iTaukei Tobolevu in the village of Wainadrogo. Behind me, you can see our project, and it is the Vuivui plantation, which was funded by the UN Women in collaboration with Femlink Pacific. Na veivuke se na veika keitou vakila ena kauta mai na loma ni neitou soqosoqo, sa i koya na vaka ni dau vakayacori tiko na neimami soli, na solesolevaki ena veika ni vanua, ka vaka kina eso na veisoqosoqo lelevu tale eso. Keitou raica ni keitou sa na rawa ni tauca ga mai kina na neitou ilavo mai na kena me keitou na tauca mai na loma ni neitou taba. Ia vaka isoqosoqo, na loma ni neitou tikotiko keitou raica ni vaka ni keitou mani tiko ena dua na mataqali, keitou dabe tiko na loma ni dua na koro, keitou kila ni keitou na rawa ni veitauriligataka vata ena veika keitou sa mai rawata oqo, me keitou na caka ibe kina me vukea na vanua kei na veika e vakaitavitaki ena loma ni neitou koro. Keitou 100 na pasede na neitou marautaka. Keitou dua na ka na neitou vakavinavinaka, keitou rawa ni vakatokai ke ni dua na isolisoli e soli mai lagi mai cake, na neitou raica ni dua na neitou tatadra keitou a namaka, keitou a gadreva me keitou vukei kina, keitou sa qai vakamataraitaki na neitou mai taura e dua na iwase ni ilavo, ka keitou vakavinavinaka vakabibi vei kemudou na UN Women in the Pacific kei na Femlink Pacific ena veika dou vakayacora, keitou vakila ni keitou mai rawata kina na veika lelevu. Dua na ka keitou na via veivakauqeti kina vei keda na marama, au kila ni o keda na marama, tu vei keda na nuinui ni matavuvale. Dina ni o ira na turaga tama dodonu mera liu, ia na igu se na veika e sagataki o keda na marama. Keitou raica ni e levu na ka e tu vei keda. Vaka e dua ga na vakasama me mai cakacakataki vata, me tauri rawa kina e dua na cakacaka levu sara, sa i koya na loga vuivui oqo. Ia keitou kila ni tu tale e levu na ka via veibolei kina vei kemuni na marama ena loma ni tikina, na loma ni yasana, ena vanua vakadua o Viti. Ni o ni na rawa ni cakacakataka tale ga eso na project vaqo, se so na veika e tu vakavolivoliti kemuni, ena rawa kina mo ni na rawata kina eso na ivurevure ni lavo me supportaki kemuni kei ira na nomuni matavuvale, vakauasivi na loma ni nomuni soqosoqo. Vinaka vakalevu.